Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, ceˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ceˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ 2026 hk'awꞈ htaˇ yawˇ hui teh taˍ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ lehˬ, ceˇ caˬ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ceˇ caˬ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ. Hk'e k'o, miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ awˬ pon, ceˇ caˬ lehˬ awˬ vuiˬ cawˬ la peuˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ oˬ ve nyi mawˬ la ve a pa taw le, awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve ceˇ caˬ htaꞈ gu kawˍ taˍ ve ceˇ caˬ ve awˬ g'aˇ lehˬ, a shu le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ceˇ caˬ yaˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve law k'o, ceˇ caˬ lehˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Ceˇ caˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve law k'o, miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ceˇ caˬ lehˬ ngaˬ hui mehˆ shiˍ leh nyi mawˬ g'a ve yehˬ teˇ maˬ ceh maˇ heˆ naˉ le. Yehˬ teˇ maˬ ceh maˇ heˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a tawˍ leh maˍ la taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ceˇ caˬ teˇ maˬ lehˬ, caꞈ yehˬ lonˉ teˇ maˬ hk'e shuˍ ve law k'o, oˇ ve caꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ lawn lonˉ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ maˬ lehˬ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Proclamation tehꞈ k'oˆ ve le. Maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Maˍ ve sheˆ ve kanˉ te chehˇ ve ceˇ caˬ lehˬ, uiˍ la mvuh la ve yoˬ le. Peuˬ leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ le, shu htaꞈ awˬ ceˬ te piˇ ve, diakonia tehꞈ k'oˆ ve le, shu htaꞈ awˬ ceˬ te ve. Ceˇ caˬ awˬ yaˇ chawˇ chawˇ awˬ ceˬ te piˇ ve maˇ k'oˆ, ceˇ caˬ awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceˬ te ve, chi ve lehˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ceˇ caˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ tuˬ maˇ heˆ le. A shu hk'aˇ nawˬ yehˬ miˉ dawˆ hoˆ a leh chehˇ tuˬ maˇ heˆ ve a pa taw, shu leh awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a muiˬ daꞈ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, naˍ baˆ awˇ teˇ maˬ lehˬ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve g'a cawˬ ve yoˬ le. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, shinˉ nyi teˇ yanˇ ceh maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ liꞈ ngaˬ hui shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ moˍ ehˉ pehˍ leh bon lawˬ ve laiˉ ceuˬ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve g'a cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, naˍ baˆ ngaˇ teˇ maˬ lehˬ, maˍ ve sheˆ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˍ ve k'oˆ ve mehˍ le. Liꞈ hpu henˇ ve, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ tuˬ awˬ loˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, ceˇ caˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve caꞈ hk'eu hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hpaˍ htaꞈ a shu teˇ hpaˍ te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 12:27 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ to oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'eun teˇ maˬ le le kanˉ g'a te tuˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve, awˬ hk'eun teˇ maˬ le le lehˬ kanˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ maˬ maˇ te a laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ lehˬ jehˇ k'ai la ve mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ hk'eun lehˬ ngaˬ g'a te ve ngaˬ chehˇ kuiˬ lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ tehꞈ dawˇ leh jehˇ a ve yoˬ law k'o, awˬ to oˇ ve teˇ maˬ lehˬ teˇ kaˬ maˇ heˆ k'o teˇ kaˬ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve mehˍ le. Yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, ceˇ caˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˇ k'oˆ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui te chehˇ te k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a te tuˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu awˬ vuiˬ naˍ baꞈ teˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13, 34 leh 35 awˬ hk'aw g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a haꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ le. Haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ k'oˆ ve sha jaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na te tuˬ tiˉ k'o, haꞈ ve kanˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu nyi mawˬ sha jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, le Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o shu htaꞈ haꞈ puiˉ jaˇ, shu htaꞈ ga puiˉ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ haꞈ ve chi awˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a piˇ tuˬ loˍ ve, hk'e k'o ngaˬ hui na g'a piˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'a ga daꞈ piˇ tuˬ loˍ ve le. Shu htaꞈ nyi ma zuhˬ chaweh te ve kaꞈ haꞈ ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, venˇbaˆ hpehˇ ve htawˇ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e k'o le, haˍ jaˇ mehˍ le. Naˍ manˇ maˇ g'a ve aꞈ pa taw le, maˇ g'a ve aꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ma lehˬ shoꞈ shaꞈ jaˇ tuˬ ve yoˬ le. Nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ chehˇ htaˇ, a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw lo kaꞈ yawˇ haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, g'a dawˇ haˍ chehˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ aˬ ma le, g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, leuˉ leh ga k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 12 ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ taˍ uiˍ, yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le geh lo awˉ lawˉ peuˇ awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ ve, hehnˇ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ maˇ g'a le. Awˬ vuiˬ cawˬ jaˇ ve chi teˇ maˬ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ g'a te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ tehˬ g'a te ve kanˉ, mawꞈ k'aw ceh yaw leh haꞈ ve maˇ heˆ awˬ le. Awˬ tehˬ g'a te tawˆ tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve aꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˇ awˬ vuiˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ vuiˬ nyiˇ le, awˬ vuiˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ nyiˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, G'uiˬsha hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui laꞈ ka ha le, laꞈ ka ha htaꞈ teˇ kaˬ le le lo mawˬ jaw tuˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ lo k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ leh, chaw yaˇ chaw chaw awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ 10:24-25 awˬ hk'aw lo le, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ ce le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ baˬ taˉ-oˬ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve maˇ te gaˇ-oˬ law le. Leuˉ leh chaw yaˇ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ te ve maˇ k'oˆ le, hpu shi mawˇ jeˬ leh mehˆ shiˍ leh nyi mawˬ g'a ve mawˇ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a yeˇ taˍ jaˇ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve kanˉ chi htaꞈ baˬ taˉ-oˬ law le. A shu yawˇ kanˉ ceh yawˇ te ve le, a shu yawˇ awˬ vuiˬ ceh yawˇ te ve, a shu yawˇ g'uˇ peˍ awˬ ceh yawˇ coˇ caˇ te k'ai chehˇ leh, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ maˇ nyi-oˬ. Shu leh kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ muiˬ daꞈ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, chaw chawˇ chaw ga daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ ve hk'a shuˍ, leuˉ leh chaw chawˇ chaw ga daꞈ-oˬ ve maˇ cawˬ la k'o, chaw yaˇ chi awˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ k'ai leh, leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha leh te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lo cawˬ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ nyi mawˬ la ve aꞈ pa taw le, G'uiˬsha leh kaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ ve ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ lawˉ peuˇ ve ceˇ caoˬ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui te ve chi aꞈ ma le, teˇ nyi le le, teˇ nyi le le, teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve leh, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e le hpehꞈ la piˇ lawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ leuˉ leh awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ lawˬ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve law k'o, peuˬ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'a la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ nyi mawˬ leh, leuˉ leh awˬ g'aˇ keu htehꞈ piˇ g'a ve hk'a shuˍ, bon lawˬ piˇ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, bon lawˬ piˇ g'a ve hk'e le, co ha hpawˇ lo kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ceˇ caoˬ yaˇ le, ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, ceˇ caoˬ chi teˇ maˬ geh lo ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ chaw hk'e maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na le, ceˇ caoˬ yaˇ chawˇ chawˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh leuˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ leh, ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ naˍ baꞈ nyiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ naˍ baꞈ shehˆ lehˬ, ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ te leh ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon yehˇ-oˆ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ bon g'a ve maˇ shuˍ mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, shu htaꞈ ga piˇ ve, awˬ chiˇ awˬ te puiˉ ve cawˬ ve, liꞈ hkawˇ hpawˇ lo k'a chiˇ mvuh puiˉ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ leh ga puiˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, shu htaꞈ naꞈ uˉ te puiˉ jaˇ ve le. G'uiˬsha chi awˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ga daꞈ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ naˍ baꞈ shehˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ leh chi teˇ co-e haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ yanˇ kaꞈ g'a hiˉ yuˬ leh le, bon g'a lawˬ ve yoˬ. Kanˉ maˇ jaˇ, kanˉ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chi ve awˬ kaˍ awˬ liꞈ lo ngaˬ hui chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, ga daꞈ ve le. Chi ve lehˬ, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a te cawˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ vuiˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ taˍ ngawˬ k'oˆ a laˇ k'o, g'a te ve mehˍ. Te gaˇ k'o te a, maˇ te gaˇ k'o maˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ g'aˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ laiˉ ceuˬ te k'ai g'a ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ehˉ 12 awˬ hk'aw lo, laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ bon maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ saˍ laꞈ te tuˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ga daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ ceˬ te daꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ naˍ baꞈ shehˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ vuiˬ naˍ baꞈ awˇ, chi ve lehˬ ngaˬ hui ceˇ caˬ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ga piˇ a le. Yaꞈ sheh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ e teˇ hpaˍ ga piˇ peuˬ ve yoˬ law k'o, mehˆ shiˍ leh nyi mawˬ g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ htawˇ mawˇ hk'eu laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ga daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ 3 ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui 10 pun teˇ pun tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo yuˬ veu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ceˇ caˬ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la ve lehˬ, ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ 10 pun teˇ pun tanˇ chehˇ ve laˇ, maˇ tanˇ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh fuiˍ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o, maˇ shiˆ lo maˇ luˬ, maˇ luˬ lo maˇ shiˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi ve tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh teˇ hpaˍ k'o maˇ tanˇ ve, maˇ tanˇ gaˇ ve cawˬ ve. Teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, bon yehˬ awˬ taˇ leh bon yehˬ awˬ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ te mawˬ ve yoˬ. Hk'e ceh le, haꞈ shaˉ mawˬ k'oˆ leh maˇ tanˇ gaˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ oˇ hk'e maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ le, ngaˬ hui ceˇ caˬ htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ, hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a ga piˇ tuˬ lehˬ, ceˇ caˬ yaˇ ve awˬ vuiˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ lo g'a mawˬ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ bvuhꞈ taˍ ve lehˬ, bon yehˬ hk'aw lo tanˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve hehnˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ maˇ heˆ ce le. Tanˇ piˇ luˬ piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Giving is not a burden, it is an act of worship k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ vuiˬ naˍ baꞈ awˇ lehˬ, ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve awˬ vuiˬ lehˬ, ceˇ caˬ htaꞈ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le g'a ga daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon lawˬ ve, bon lawˬ ve chi awˬ ngaˬ hui teˇ nyi le le te chehˇ-aw laˇ le, teˇ hpaˍ lehˬ te g'a chehˇ-aw, teˇ hpaˍ lehˬ kanˉ maˇ jaˇ ve pa taw bon lawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te maˇ g'a ve htaꞈ mawˬ ve le. Leuˉ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve lehˬ a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha leh naꞈ uˉ te daꞈ ve hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ pa teˇ g'aˇ hk'e shawˍ leh, A pa-oˬ, chi hk'e hpehꞈ ve, A pa-oˬ, chi ve lawˬ ve k'oˆ leh, teˇ nyi le le naꞈ uˉ te daꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ, naꞈ uˉ te daꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui chi aˬ ma awˬ pon bon lawˬ a le le. Aˬ ma awˬ pon bon lawˬ a, bon lawˬ tuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chaw maˇ heˆ k'o, bon lawˬ tuˬ awˬ lawn caˇ maˇ mawˬ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ ve htaꞈ te jawˬ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ, bon lawˬ tuˬ awˬ lawn chi cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Leuˉ lehˬ ngaˬ hui ceˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo bon lawˬ piˇ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ceˇ caoˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ leh bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ caoˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi a nyi k'o, teˇ shiˉ teˇ pawˆ-ehˍ Liꞈ hpu g'aw leh le, bon maˍ k'o peuˬ ve tehꞈ dawˇ puiˉ a leh, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve aꞈ kehˉ awˬ vuiˬ yawˇ hui geh lo hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a nuˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve yoˬ, hpehꞈ bawˬ ve yoˬ, beuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ceˇ caoˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ piˇ g'a ve ceˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, ceˇ caoˬ saˍ laꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, ceˇ caoˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ sheh k'ai g'a ve, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ceˇ caoˬ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui ceˇ caoˬ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ yuˬ leh bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Peuˬ leh, ceˇ caoˬ yaˇ chawˇ chawˇ kaꞈ hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ co-e awˬ, haˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi yaꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, nyi cha daꞈ ve awˬ lawn chi awˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, leuˉ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceˇ caoˬ teˇ maˬ leuˉ leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ ve 5 ehˉ 16 awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw bon lawˬ ve lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ cawˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Bon lawˬ hehˇ ve ceˇ caoˬ lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ ve ceˇ caoˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve awˬ lawn awˬ na lo awˇ maˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, bon lawˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi le le le, ngaˬ hui ceˇ caoˬ teˇ maˬ maˬ geh lo ngaˬ hui ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ga kaˍ piˇ tuˬ, ceˇ caoˬ k'oˆ ve caꞈ yehˬ lonˉ chi teˇ maˬ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te leh uiˍ la heh la leh, miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ ngeh chaweh yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, ceˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yehˬ shehˍ hpaˇ k'o yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ vuiˬ, yehˬ shehˍ ma k'o yehˬ shehˍ ma le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o kaꞈ liꞈ henˇ yaˇ k'o kaꞈ a shu yawˇ awˬ vuiˬ yawˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ceˇ caoˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw le, ceˇ caoˬ awˬ vuiˬ htaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui g'a ga kaˍ tuˬ awˬ pon le, awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ pfuhˇ taˆ g'a ve ceˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ.